2018, i nɔ mek headway. Dɛn se wi sabi am, bɔt wi si we Sylvia Bladden dɛn go wɛr in T-shirt, dɛn se as long as di pa sabi am, wi sabi am. Wi gɛt dɛn pikchɔ dɛn ɔl. So ɔda pipul dɛn se una nɔ sabi am, di pa sabi am, so wi sabi am. So dɛn ɛnd ɔp fɔ sɛl am. And still, he wasn't sellable. The second time, he was still not sellable. Naw, i de intend egen fɔ go fɔ di third time. Do you think Samura go mek headway? Bɔt i dɔn kam tweet se i nid Russia intervention, i nid China intervention. So my question is, besides these two interventions, di nɛks tɛm nɔto Venezuela i go kɔl? O yɛ. Ɔ nɔto Iran i go kɔl egen? Iran, i go kɔl Israel. So na di kwɛstyɔn dat we a de put to yu, Commissioner. Wetin yu mek ɔf dat? Anyway, first I want fɔ apologize to listeners, viewers. Una dɔn de si ɔl dis tɛm, di Iron Lady de maintain, na in nɔmɔ kin kam. Well, I have been under the weather for some few time, bɔt I want fɔ assure una se wi de bak. Praise God for restoring the health. And I want to apologize to all those who have been missing and calling and showing concern. Sure. Of course, a bin dɔn de fala frɔm we yu stat. Ɔl wetin yu tɔk bɔt Samura de in ples. Bɔt mek a mek sɔmtin fɔs klia. Sɔmbɔdi we se i de pursue democratic justice, de sho unserious democratic tendency na in yon political party. I de fɔs fɔ bi a dictator, ɛn i de ol in party to ransom. That is the irony of everything. Di constitution of in party fɔs, i nɔ rɛspɛkt, i nɔ regard. So if yu nɔ regard the constitution of your party, aw yu go want fɔ kam uphold the sacred document of wi nation, the constitution of Sierra Leone? And that is why this guy, bikɔs i nɔ biliv in democracy, i nɔ biliv in constitution, even when the constitution was very clear, having lose in the election, the processes fɔ fala, he deviated, he diverted and abandoned everything, decide fɔ go contrary to the dictate of the constitution. Naw, dɛn se 6 months after going into election and commissioner pronounce winner of the election, if yu dɔn win, according to the political party, your office no longer exists. Honorable, if yu na a decent person, yu nɔ nid fɔ bi reminded. Sure. Yu go go simply hand over your key. Yu se, "Wɛl, dis is, mi na pɔsin we biliv in constitution. I believe in the constitution and I believe in democracy. So bikɔs na so di lɔ se, luk mi ki o." Day after, a very democratic person, frɔm di, as i de 6 months, di longest, 3 days afta, i de go hand over. Bɔt i stil ol di party to hostage. So, yeah, right. So when dat yu deputy disgrace yu, in kɔmɔt, i go hand over in key. You have to be forced. Naw dɛn dɔn rayt yu lɛta. Ɛn so we yu de rayt to pipul, yu de invayt pipul fɔ kam ɛp yu fɛt democratic justice. Dɛn de luk at ɔl dis. Dɛn se charity begins at home. If yu nɔ ebul mentɛn yu om, yu nɔ ebul tek kia, yu nɔ ebul fala the due process in your home. If you lay rules in your home and you cannot uphold the rules in your home, na di kɔmyuniti yu go ebul kɔntrol, na di kɔmyuniti rules yu go uphold. It's very sad and very unfortunate. But sad enough, though, wi gɛt pipul we very, very tribalistic, we very tribal-minded, we na dɛn de promot di agenda. Yu no, yu tɔk bɔt wetin wi dɔn de diskɔs bɔt dis intended intention fɔ go fɔm breakaway party if Samura nɔ gɛt in we. Yeah, February is the intended date we dɛn dɔn slate dat naw. January di kɔnvɛnshɔn fɔ stat. So, yu no, declaring for APC naw, na non-starter. Yu no, there's shame and disgrace. So sins di lower convention, APC lower convention de stat, ɛn i tink se there's no starter if December lapse and no headway, it's obvious that dɛn de go in fɔ fɔm a political party. That is obvious. Bɔt wetin a se is that wi gɛt media platform we de pritɛnd fɔ lɔv pipul, but they have individuals we dɛn yon habit. Ɛn a wan lɛ pipul dɛn tag wan platfɔm we de brag fɔ bi very much democratic, ɔ dɛn se dɛn na checkmate fɔ di gɔvmɛnt. wan Sierra Network, ɛn Triple A na dɛn anchor. I gɛt wan gay we dɛn kɔl Umar we de America, and that guy is very tribalistic. Na wan ɔf di pipul dɛn we de promote complete hate and malice na wi kɔntri. Nobody is saying no, critiquing the government is a crime. But, you know, I don't know wetin di Mende pipul du dis gay dat in yon atak ɔlwez in dat program. And you know, others de tray fɔ bi very decent in that program somehow, even though they, you know, they are always contrary and negative, you know, to them, they have never seen positivity in Sierra Leone. It's all about negativity. Se in dis dispensation, dɛn jɔs fil se as lɔng as nɔto APC de na pawa, nɔto Northerner de na pawa, nɔto Northwesterner de na pawa, they are always finding fault and ridiculing the government. Go ahead, sir. Dis di gay we in yon to bɛd na wit Samura. I so mɔch de sympathize wit Samura. I ɔlwez de difɛnd am, ivin wɛn di pati, i go ahead, de ivin atak Yaya Tunis bikɔs in na Mende. Dis Umaru fala we de Sierra Network. I so tribalistic dat ɛvri ɔf in kɔmpin na di panɛl, in kɔmpin dɛn we kin kam in di program, de tray fɔ bi very general and matured and decent. But this guy is so indecent that as i opin in mɔt, yu de no di kayn ɔf pɔsin. I very crude. Bikɔs ɛnibɔdi we, yu no, i nɔ de tɔk without being tribal, you know, it's very, very much, you know, backward. All right, all right. Commissioner, lɛ wi lɛf da nɛtwɔk rayt naw. I don't. So naw, fɔ lɛ Samura having called England, America, Commonwealth, all ECOWAS, you know, ɛn i dɔn de lay pan pipul dɛn se, dis pipul dɛn dɔn gɛt assurance se dɛn go mek am prɛsidɛnt. Sure. I dɔn ɔlwez de bit di drɔm se, o, di 14, di 15, dis, ɔlwez i gɛt nyu det dɛn we naw. Di 15 pas, di 21st pas. Di 30th, na in de kam so. UNAMSIL, what, Comsin, ɔl dɛn pipul ya rifyuz fɔ kam fɔ instɔl am. Naw yu se, yu no wat, dɛn go to stet we na dictators dɛn de de, lɛ dɛn kam, yu no, ɛn kil democracy entirely na Sierra Leone. No. Bɔt wan tin fɔs, do you think Russia consider such individual? Bifo i de stɛp, Russia ɔlwez dɔn gi dɛn allegiance to His Excellency. Remember, Putin had a very fruitful discussion with President bikɔs dɛn no di caliber, di kayn ɔf pɔsin we de promote. So now calling on China and, yu no, na in dɛn se, agata nɔ de day if yu nɔ shek tel. So all is doom and, yu no, gloom fɔ Samura. Yu dɔn si se nobody is taking him serious. Bɔt jɔs fɔ kip in support base active, i de du dis tin dɛn ɔl jɔs fɔ, lɛk, kɔntinyu fɔ ple on the mindset of those, yu no, pipul we dɔn rifyuz fɔ bi enlightened, fɔ bi, yu no, fɔ si di layt. Yu no, na in mek i de kam wit China tide, i de kam wit Russia, tumara i go go Iran ɔ Iran ɔ Venezuela. Venezuela, ɔ i go go dis ples we I go go Turkey. Yɛ, i go go Turkey. All right. So Sierra Leoneans, also be, you know, all joke aside, wi jɔs de laf at am. Bɔt dis na sɔntin we very concerning. Wi si dis Samura Matthew Wilson Kamara during the elections and after the election. I kam na Chatham House we in ɛn Marcella Beauty, the fighting Beauty Samba kam na Chatham House we i kam tɔk se na, yu no, so, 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 ɛn so, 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 una ɔl no wetin apin. Naw, di nɛks minit, dɛn se na stolen election. Di nɛks minit, democracy at stake. Di nɛks minit, restore democracy. Te to date, wi gɛt pipul dɛn, as wi de tɔk so naw, dɛn de kam put sɔm videos dɛn. Wan Mr. Kamara, in na video nɔmɔ, bɔt i ebul fɔ post ɔnda mi comment section. Dɛn go kam put ɔl kayn rotorata video telling se dɛn de kam restore democracy na wi kɔntri. Bɔt aw una want restoration of democracy na wi kɔntri we dis man de go naw na Russia, we Russia, una ɔl no se na communist state. Yɛs, sa. Democracy nɔto tru voting. Ilɛkshɔn nɔ tek ples. Didn't Samura contest the election? Was it selection or election we went into? He did the elections honorably, we i go. At first, i se lɛ dɛn nɔ vot. Bɔt i kam egen, i praise the ID, that the ID card was better than the previous one. So, go ahead. Let me make something very clear about this election today, okay? You people, mi no se sɔm pipul we de tɔk bɔt restoring democracy, dɛn nɔ ivin ɔndastand wetin dɛn de tɔk. Which side democracy absent na Sierra Leone? We palimɛnt de fully operate with opposition. We wi si bills, you know, with APC, de jɔyn di gɔvmɛnt, de atɛnd ECOWAS palimɛnt, Commonwealth palimɛnt, yu no. So a nɔ no which side dɛn de tɔk bɔt, yu no, mebi dɛn de liv na difrɛn planɛt. Bɔt lɛ wi mek sɔntin. A yɛri sɔm illiterate fools dɛn se Kɔnɛl nɔ anawns di rizɔlt. A wɔnda which side dɛn bin de. We wi bin de na Bintumani Hotel, I mean, Bintumani Conference Center. If you tell me, was APC not have a representative in that hall? And one thing I do know, dɛn de se, No, no, no. Commissioner, let's get it right. You know what happened? I was there and I was live broadcasting it. When they knew they already lost the elections, right? Dɛn nɔ gɛt fɔm, dɛn nɔ gɛt natin fɔ indicate se they won the election. So they boycotted it. It was only one person we na APC pɔsin we bin sidɔm de, just one person. That's Mohammed. Na in sho ɔp. Yeah, Mohammed Bangura and, no, two of them, two with another person. Okay. Mohammed Bangura was one and another person, na dɛn sho ɔp we yu go tɔk se na personality besides, you know, supporters. Okay, so let me say this. Whenever they make pronouncement, when NEC declare and the returning officer make pronouncement and declare, besides gazetting, i de ɔlwez sɛn copy of the results to all political parties. Parties, yes. And I know he did that. Colonel did it. So if yu se yu nɔ, if pipul dɛn de kray fɔ di rizɔlt, lɛ APC go sho wetin Colonel sɛn to dɛm. If the people still are asking for the result, Colonel gave every political party copy because dɛn ɔl nem, all those whose name were on the register. By law, dɛn sɔpoz fɔ gɛt copy of, nɔto di pɔblik i de kam bigin tinap de sheb kɔpi. Na political parties. And Colonel sɛn copy to all of them. Either through their emails or whatever. He has means we i dɔn de communicate with them all this time. Okay? So fɔ dɛn wan we de se rizɔlt nɔ de, na bikɔs dɛn nɔ no wetin dɛn de tɔk. All right. So now the APC, Commissioner, so now the APC dɔn tɔk se Samura fɔ lɛf dɛn pati. I fɔ sɔrɛnda di pati ki. Yeah. I fɔ mek shɔ se i exit so that another new face go kam. Just like I said earlier, his face is not a sellable commodity. Oh, yeah. Samura na bad makit. If na lɛk dɛn cassava we yu kin, mango we yu de fos fɔ mek i rɛp na kaki. Lɛ a put am dat we. Ɛvri de yu de put am, dis mango ya, i go rɛp, man, dɛn go mɔs bay yu. Dɛn go rɛp, man, dɛn go mɔs bay yu. That was Samura Matthew Wilson Kamara, bɔt na failed commodity, na unsellable commodity. That's why wi lɛf am naw. Naw di APC dɔn rayt am formally se mek i kam ɛn sɔrɛnda, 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 lɛ i sɔrɛnda dɛn ki. But as of yesterday, dis Sunday, di mitin we dɛn ol, as of yesterday, a de insay di mitin o, lɛk a tɛl una naw, na mi go de kam bɔs awt to una bikɔs dɛn bin fil se mi go bi pat ɔf dɛn cabal. As of yesterday, we na 8 o'clock Salone time, di mitin we dɛn ol, eight of dɛn caucus mitin mɛmba dɛn tɔk se mek Samura nɔ sɔrɛnda di ki at all for no reason, bikɔs di man de stil fɛt fɔ electoral justice ɛn di man i stil de wet fɔ formal, di tripartite, di tri recommendations dɛn. I de wet ɔntil dɛn tri recommendations dɛn dɔn. If dɛn nɔ dɔn, dɛn nɔ implimɛnt dɛn, lɛ di man nɔ sɔrɛnda in ki. Yes, una si o, na live broadcast a tinap, a sidɔm de tɔk dis, nɔto edited video. As of yesterday, eight caucus members na dɛn grup tɔk se Samura stil de fɛt fɔ electoral justice. Samura stil gɛt tri recommendations dɛn insay dat tripartite we na in dɛn fɔ implimɛnt, di gɔvmɛnt fɔ implimɛnt fɔs. If gɔvmɛnt nɔ implimɛnt dat, otherwise, lɛ Samura nɔ sɔrɛnda dɛn ki dɛn. Una si o, aw dɛn pipul dɛn very unselfish. Dɛn very selfish wit dɛnsɛf. Dɛn very unpatriotic to themselves. Ɛn dɛn very self-centered, egocentric. They are very egocentric. Una dɔn de si dat. Yes, Commissioner. You know, like you say, in that meeting, they also allude se if the end of Samura is handing over the key. Dɛn se if Samura gi di ki, dat min se i dɔn gi ɔp ɔl di rayt pursue ɛni. So wetin gi am di rayt naw fɔ lɛ i ivin tɔk wetin i de tɔk, fɔ trit wetin i de trit, na di ki we i ol. So dɛn tɛl am se, Pa, da ki we dɛn dɔn aks yu, na yu rayt dɛn wan tek na yu an. Kɔrɛkt. It's better yu ol ɔn di ki, menten yu rayt, ɔ yu gi di ki, yu gi yu rayt. Bikɔs wans yu gi di rayt, yu givin, yu assured, yu afam, yu dɔn pruv to Sierra Leonean that it is all done, it is over, ɛn yu nɔ gɛt no mɔ rayt. Nɔbɔdi nɔ fɔ trit yu as ɛnitin. That key is your staff. That key is your authority. Na in mek dɛn bin vɛri, naw, yu no, ivin ɔp to dis mɔnin, sɔm pipul de kɔl am, de chɛk ɔn am if i dɔn ɛva alod fɔ go gi di ki bak. Di ki, aha, bikɔs tide na di dɛdlayn we i fɔ bin go gi. Today is the 28th, rayt? Yɛ. Di 28th. Dɛn dɔn gi Samura di 28th fɔ mek i go gi awt di ki. So tide na in i fɔ go gi awt da ki, akɔdin to di infɔmeshɔn we dɛn bin gɛt na dɛn grup dɛm. Bɔt Samura nɔ go gi di ki as of dis mɔnin yet. A no se i dɔn pas, ɔlmos na 7 oklɔk ɔ 6 oklɔk de go na Salone tɛm naw. Yɛs, na 7 oklɔk de go naw na Salone tɛm. So Samura nɔ go gi di ki as of dis mɔnin. Bɔt wi want lɛ Sierra Leoneans dɛn no se dis bad prisidɛnt we Samura dɔn sɛt, dis bad prisidɛnt we Samura ɛn in sɔpɔta dɛn dɔn bigin, na a road to in di Samura in distrɔkshɔn. Bikɔs if i intɛnd fɔ mek i gɛt a pati, i intɛnd fɔ sɛt in yon pati, i intɛnd fɔ fɔm in yon pati. We tide a nɔ go tɔk bɔt dat. A go du am in a video bikɔs a go ilɔstret ɔl di pipul dɛn we mi ɛn dɛn diskɔs. A go ilɔstret am insay di video. As of tide, Samura nɔ go gi dat. Wi dɔn si se di bad prisidɛnt we i de sɛt, i want fɔ go opin in yon pati. Na bad prisidɛnt i de sɛt. Udat dɛn gɛt fɔ fala am de? My dear. It's very undemocratic not fɔ fala yu kɔnstityushɔn ɛn obe di rules and regulation. Yu no, aw yu want fɔ bi a prɛsidɛnt? And from the onset, wi dɔn de se dis, Lizzie. A bin dɔn de ɔlwez tɛl yu, whoever want fɔ bi president of Sierra Leone but cannot respect the constitution, it's worse. It's very dangerous and poisonous fɔ wi pipul. Yu no, di fɔs tin yu nid fɔ sho rɛspɛkt fɔ na di kɔnstityushɔn, bikɔs we yu bi prɛsidɛnt, na yu gɛt fɔ ɔpol. Bɔt if di kɔnstityushɔn se go dis we ɛn yu rifyuz deliberately fɔ fala di diktet, then it's terrible. Yu go bi di wɔs prɛsidɛnt ɛva. Wɛl, if yu nɔ ɔpol yu pati kɔnstityushɔn, na di nashɔnal kɔnstityushɔn yu go ɔpol. So yu go jɔs de sɛl am gi Venezuela, sɛl am gi Russia, ɛn sɛl am gi China. I go ban di kɔnstityushɔn. I go jɔs ban am. I se, "A dɔn ban dis kɔnstityushɔn forthwith, immediate effect." Ɛniwe, naw wi de go to Bio's appointees, brothers and sisters. Wi dɔn tɔk smɔl bɔt Osamu, bɔt dis na mejɔ tɔpik we wi wan tɔk bɔt. Wi dɔn si na soshal midia, Kenema Boys dɛn kam mek myuzik. Da myuzik de ren naw na soshal midia. Sɔm man de akyuz mi, "Elizabeth, way yu briŋ kam those boys?" Wɛl, first and foremost, mek a mek kwik, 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 kwik wan to una bifo wi go to Bio's appointees. I brought those boys on my platform so mek a go gi dɛn vɔys. A go mek lɛ individyual dɛn no se na dis dɛn du. In as much as I'm in support of this government of the Republic of Sierra Leone, but what those boys said in that music, there is nothing absolutely wrong about it. Wi pipul dɛn gridi. That's the fact of it. Wi pipul dɛn de sɔfa. That's the fact of it. Situations are difficult, the whole world. But when you look at Sierra Leone, how many lives have been reformed? How many lives have been changed? That's the reason why I brought those boys on my platform. I'm an SLPP supporter and I remain SLPP supporter. But that doesn't mean if yu si sɔntin we de go ɔn na yu kɔntri, we pipul dɛn de tɔk bɔt ɛn de tray fɔ ɛko bɔt, yu nɔ go mek dɛn ɔ yu nɔ go gi dɛn platfɔm. That's one. Nɔmba tu, na a we fɔ mek a gɛt pasɔnal rileshɔnship wit dɛn. Now, if I call them, they have trust in me that anything I tell them and anything I advocate to them, na sɔntin we dɛn go du. As of una we de wach mi naw, a dɔn ebul fɔ tɔk to dɛn gayz dɛn. Yɛs. Da myuzik we dɛn put, na a myuzik we dɛn put for a reason. Ɛn di rizin una dɔn si am. Ɛn di ɔda tin we a de tɛl una, these boys are ready to make sure, a tink dɛn tɛl una insay mi layv program dat as lɔng as Prɛsidɛnt Julius Maada Bio, di gɔvmɛnt du sɔm rifɔm ɔf tin dɛn we dɛn go du, dɛn go kam fɔ ritrakt di myuzik. So they are ready, they are set to retract those music and retract ɛvritin we dɛn se insay da myuzik. Na dɛn we siŋ am, na dɛn go kam fɔ ritrakt am bak. Bɔt una lɛ wi sidɔm. Mi we put awe mi dɔti, na mi go kam bak ɛn klin am. So una wet. Mi nɔ min se bɔy se bikɔs a want fɔ ridicule mi gɔvmɛnt. No, this is my government, this is my party. Nobody tells me about it. Sɔm ɔf wi, wetin wi no abawt dis pati ɔ aw wi dɔn strɔgul insay dis pati, i nɔ commensurate to those who are in power or those who are enjoying now. But that is not what I'm here to say. Ɛvribɔdi gɛt in yon lɔk. Mi fes ɛn yu yon fes nɔto di sem fes. Mi lɔk ɛn yu yon lɔk nɔto di sem fes. My time and your time are not the same. But the SLPP remains our party. Dɛn yon tɛm dɔn kam, na dɛn yon de ɛnjɔy naw. So dɛn go go. Tejan Kabbah in dispensation, udat dɛn bin de de? Dɛn yon dɔn dɔn. Julius Maada Bio in dispensation, udat dɛn de de? Dɛn yon tɛm go dɔn. You cannot be in power for the rest of your life. Even if I'm getting old, as long as SLPP is my party, if I have the opportunity that time to serve in my party, I will serve in my party. But it remains my party. Now let's come to Gina. Quick clarification I just make. Now let's come to Julius Maada Bio in appointees. We see Sylvia Bladden, to be specific. On that briefly, you know. Go ahead, Commissioner. I have people, you know, people expected me fɔ se sɔntin on audio, call a lot of people. Want fɔ yɛri mi reaction ɛn mi stand. Ɛn a dɔn yɛri di opposition platform de se, o, na dɛn yon naw de expose dɛn, de nekɛd dɛn, de disgres dɛn. O, wi bin de tɛl dɛn. Na we i dɔn chok dɛn naw, na naw dɛn catch up with the reality. Wan tin a wan tɛl pipul, from the onset, the most democratic political party yu go ɛva want fɔ bilɔng na di SLPP. Views are tolerated within the party. Sure. And we uphold every individual in view. That do not take away the fact that 11 years marginalization of Kenema is being put to stop by this government. That much is done than ever for Kenema. Okay? Now, some of the stakeholders we mit mi ɛn se, o, na una platform de promote. These are the people we go kam ol wi se, o, wi kɔrɔpt, wi de gi mɔni, wi de skata, wetin gɔvmɛnt de gi wi, nɔ, wi de yuz am fɔ personal gains. So, nɔ, dɛn want wi fɔ wetin dɛn de gi wi fɔ bil Sierra Leone, fɔ go gi individual pɔkɛt. No, that's not it. What people are basically saying is that create platform we go bring these guys, you know, fɔ engage the guys into something. I mean, the reason why the president de du appointment na fɔ lɛ yu riprizɛnt yu eria yu kɔmɔt. Fɔ ɛp go bak and give to the people. Fɔ wan, believing in the leadership. Two, fɔ also believe that it was not anything an error fɔ lɛ yu give up yusɛf fɔ di prɛsidɛnt fɔ gain leadership. Di prɛsidɛnt, i nɔ go ebul du ɛvritin, bɔt dis appointees gɛt fɔ go bak. Like, go take a project back to your district, take something tangible, do something within the community we go impact those youth. That is how yu de amend. I mean, forget about physical distribution of cash. Mi nɔ go sɔpɔt ɛni minista de tinap de disple mɔni lɛk aw Kemoh Sesay bin de du. O, 5 million, 10 million. Where do you think that come? Dat na from the coffer. We all want an overall development. Okay? But that calling out, one, I see the music as complete display of democracy in the political party they belong, that, yes, we can have different voices. Wi ɔl nɔ nid fɔ si wan ples. Sɔntɛm wetin mi de si, yu no, sɔmbɔdi de si sɔntin difrɛn we go ɛp wi stand. Ɛn di guys dɛn mek am very clear that it is a call to action for 2028, and that i go, as a means of sustaining the power, the rightful should be done. So wi si Ami Kallon tu send a letter in through music, se it is better to address now than you wait. Yu no, wetin apin in 2007, the blame game, it's better we avoid the blame game. Bɔt wan tin we very serious about this is that a si Sylvia just tweet, want fɔ yuz di guys. You know, these are the enemies. That's why sometimes, you know, good intentions can be very polluted by evil people. Though the intentions of these guys are very good, but wi dɔn si naw that people are using it fɔ, layk, completely, completely go out of the way fɔ go at pipul. Sylvia Blyden naw de tag am that the chief minister is the brain behind it because, one, she's unserious. Di split i bring insay APC, i tink se i go support. Commissioner, let me make that clear. The gentleman sent to me yesterday that video we go out, we una de si de perambulate around, we dɛn de share. That was the video yesterday we di bɔy sent to mi because I call am. I asked him twice in the presence of other people there whilst wi de on a conference call. I asked him, na a si Sylvia in tweet ɔ in mɛsej na in platform that government, important President Bio in appointees dɛn de du dis. We wi no udat i bin de tray fɔ pɔynt am at, bɔt wi nɔ de kɔl da pɔsin nem. Please, let's don't call that person's name here. So the boy told me forever, di onli tɛm we in ɛn Sylvia Blyden bin dɔn tɔk, na da tɛm we dɛn bin de tray fɔ invayt am fɔ mek i bi a chairperson for an award or whatever. That was the only time we dɛn ɛva tɔk. So we Sylvia Blyden bin de go ɛn sɛn da hint, da innuendo concerning the president in this, the boy now told me, "Auntie Elizabeth, don't worry, Sister Elizabeth, I am making a video and I will send it to you. Mek yu put am na yu profile ɛn lɛ pipul dɛn si am." So he made that disclaimer indicating that no minister, dis we i de tɔk, i de ripit am bak, that no minister, President Bio in minister, nɔbɔdi nɔ kam sho fes to am dat go du dis myuzik against the president. Una lisin o, that was why, what I discussed with him, we a de tɛl una, that was the major reason why I brought those guys. Now I have a personal relationship with them. I can call them now on this phone and they will answer. I will ask something from them and they will do it. Sierra Leoneans, lɛ wi bi very wise. Wi dɔn si Sylvia Blyden de tray fɔ pwɛl wi pati, wi di LSPPians. Lɛ wi bi very wise. Ɛnibɔdi we Sylvia Blyden si as sɔmbɔdi we strɔng, we go bi a support base fɔ LSPP, we go bi sɔmbɔdi very strong, Sylvia Blyden de go wit da wich lifestyle we i gɛt fɔ mek i pwɛl da pɔsin de in image. Ɛn wi dɔn si one of it most recently, na Chief Minister we i de tray fɔ pwɛl in image, we na President Bio in appointee. Yu rɛspɛkt President Bio in wɛf, we yu ɛn tu de pas, bɔt yu de ridicule President Bio in appointee. How does that sound? Is that not a ridiculous lifestyle, Sylvia Olaikan Blyden? Na di prɛsidɛnt i want fɔ fɔni. Di whole tin. I want fɔ ridicule di prɛsidɛnt bikɔs we a appoint sɔmbɔdi, na in de kuk fɔ mi. Dɛn yu de ridicule am. Da fud we i de kuk fɔ mi, yu go ɛkspɛkt mi fɔ mek a it am? Wetin i de up to? That, no, that you can appoint such an individual. Now the attack all is on the president. You see, let's be rational. Whoever is around the president, but also de create, you know, a picture around the president in appointees for being ineffective is a shame, because you're not doing it against, you are attacking the thinking ability of the president, the mental capacity, the ability to reason. Na in yu de kwɛstyɔn. You know, attack, you know, people should be ashamed that, you know, certain tin yu de du, yu nɔ de only damage, you know, yu intend, bɔt yu de go beyond. You know, so we have to be very mindful with what we do. You understand? There's no perfection. Personal, you know, I don't know why people can be very so ego, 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 ego. I don't know. Some people too personal, some people too petty. Their ego's too high. You know, listen, the president assembled these young guys, not for work for themselves, but for the people. I mean, everybody in the universe, everybody except you not a progressive person. Bɔt nɔbɔdi nɔ de we want fɔ bi stagnant. Nɔbɔdi nɔ de we want fɔ go ahead. Nɔbɔdi nɔ de we nɔ want fɔ ascertain position or higher level. There are people we de na pozishɔn we dɛn de tide. If yu aks dɛn naw fɔ lɛ dɛn lɛf de fɔ ɔda pɔsin, i go fil lɛk na nɛf yu put na dɛn trot. Bikɔs dɛn want fɔ maintain. So I don't know why, you know, personal issues fɔ, you know, affect national output, you know, and to a point that they want fɔ, you know, ridicule the hard work of his president, His Excellency, retired brigadier. I think that man thought it very well. He has a very good you know, intention assemble these young people. And so whoever among the appointee, you know, yu tray to ridicule, is di prɛsidɛnt yu de tray fɔ fɔni. Na di prɛsidɛnt yu de tray fɔ embarrass. So people should be aware. Ɔrayt, Sierra Leoneans, if una jɔs de lisin wi, dis na Unity Broadcasting. Na sɔmbɔdi de sɛn mi mɛsej na di fon we a jɔs de wach. Di pɔsin se, "Hey, Unity Broadcasting, I know you guys are trying to clean up the image of this government, but it's a shame. The government is a big shame. It's a big shame. I repeat, don't try to sugarcoat it. We all know the Kenema Boys did a very great thing. That is why we are dancing to the music. I cannot identify myself, but I'm sorry, you guys are just ranting." And another one says, "Congratulations, Chief Commissioner Vandi, for seeing you again. Please make sure you continue to be coming on this live. You are one of the reasons why I always like to watch. I love your analysis. As for Elizabeth, she's into SLPP for her life, so I don't really get interest sometimes when she's talking. However, she's fine o today. Bi lɛk se yu fayn wɛl wɛl." Ɛn di las wan we kam, di pɔsin se, "Congratulations, Unity Broadcasting. You guys are doing a very good job. I love it. But please, can you bring Professor Kutubu again? His analyses are very archaic, but they are on point for Sierra Leone at this point in time, especially when Samura does not want to leave power. He would have given us a clear understanding what the APC means and the implications of the SLPP APC and that of him trying to open another political," I'm reading exactly what the person wrote here, "open another political party." And the last one just say, "Congratulations, Unity Broadcasting. I hail you all. Elizabeth, I love you." Oke, di las wan a nɔ go rid. So, my brothers and sisters, lɛk we wi de se, dis na a big shem to wi. Of course, di ɔda mɛsej dɛn de na di platfɔm, una de rid am. Individuals, una we de wach, una go ebul rid am. Bɔt dis fo we kam, na in a jɔs rid frɔm ya. Naw, wan ɔf di tin dɛn we a de se, trɔs mi, mek a tɛl una egen. As lɔng as wi di SLPP, we a bin de tɔk, we kɔmishɔna intasɛpt mi. As lɔng as wi di SLPP nɔ put wi yay dɔŋ, fɔgɛt abawt dis flag bearership fɔ naw ɛn forge ahead. Dis Big Five game changer, i go bi sɔntin we wi ɔl go rigrɛt tumara. As a spik so naw, dɛn gɛt a kɔnfrɛns we de go ɔn na Iowa. A fɔ bin dɔn bi pat ɔf dat, bɔt wan ɔ tu rizin mek we a disayd nɔ fɔ go. Bɔt a no se wi gɛt wi brɔda we kɔmɔt frɔm Freetown, SN News Blog. I go gi wi ful infɔmeshɔn abawt, bikɔs na da kɔnfrɛns insɛf kam. I go gi wi ful infɔmeshɔn frɔm de, ɛn ɔda pipul dɛn a no se dɛnsɛf de de, we they are bloggers or whatever, we go ebul fɔ projɛkt am, ɔ una go wach na Prɛsidɛnt Bio in pej, insɛf go ebul fɔ projɛkt am. Bɔt a want, go ahead. I jɔs dɔn post, di prɛsidɛnt jɔs post wan ɔf di outcome ɔf, yu no, wetin apin. So if yu go na di prɛsidɛnt pej, yu go si am. Bɔt lɛk yu se, yɛ, kɔntinyu. Yɛ, so lɛk a de tɔk se, a want lɛ wi put wi yay dɛn dɔŋ. Fɔgɛt abawt dis flag bearership naw. Di individual sɛf we Sylvia Bladden, Mago Mago Bladden, de go ɛn tray fɔ atak bikɔs she's dis, bɔt wat, lɛ a tɛl una, Sylvia Bladden we una si so, that woman is very dangerous. I du am to Julius Maada Bio. A nɔ go go further into wetin i du wit Julius Maada Bio. Se i tray fɔ seduce am ɔl. I go all that. I'm not picking call now, please, gentlemen. I'm not picking call. Wi nɔ de du fon kɔl rayt naw. I tray fɔ seduce am ɔl. Una ɔl, a bin dɔn de tɛl una wetin go ɔn. But this woman, now probably she is on payroll or she's being sponsored. I de fɛn we naw fɔ mek i embarrass di chief minister. So a certain way we dis bɔy go, dis gentleman go ɛnd ɔp, he's not my boy, my pardon, my apologies. We dis gentleman go ɛnd ɔp fɔ tɔk se, mi, a dɔn pul ed. Ɛnibɔdi we Sylvia si se dis pɔsin na an asset to di SLPP, i de tray fɔ ridicule am. Ɛn mek a tɛl una fɔ fri, David Sengeh may not intend to be a flag bearer at the end of the day. Dɛn wi ɔl we de bash at am go shem ɛn tɔk se, had we known. Yeah, definitely. David Sengeh, Sylvia Bladden de fɛn we fɔ lɛ dis man bi discouraged. Una dɔn si ɔl di individuals dɛm we na pointers dɛm to dis pati. I de ridicule dɛm so dat tumara dɛn go se dɛn go discourage. I du am to Julius Maada Bio, di man nɔ relent. I go te i kam na in ɛnd ɔp fɔ go mek pis wit in famili. Una lɔ bi careful wetin wi de du na dis blue app ya. Lɔ bi careful udat ɛn udat wi de sɔpɔt. Wi de si we Sylvia de kam kɔl di man ɔl kayn nem we i put na in platform. Pipul dɛn de go ɛn share am. Di sem SLPP pipul dɛm. Lɛ dis flag bearership nɔ ɛnta wi ed. Tumara wi pati pwɛl. A de tɛl una ɛvride, opposition layf i nɔ izi. If i izi, una aks Lansana Dumbuya, we in fes dɔn dray rayt naw lɛkɛ bonga ed. Una aks Yansaneh, we i de go naw na in grev in opposition. Una aks Minkailu Mansaray, we fayn rayt naw in ed na in nɔmɔ lɛf. Yeah. Una aks Samura Matthew Wilson Kamara, we in nɛk dɔn lɔng lɛkɛ mi yon na ya. A de beg una. Wi di SLPP, a de beg wi ɔl. Lɛ wi fɔgɛt bɔt dis flag bearership. Rally around the big five game changers, so wi go gɛt a pointer at the end of the day, we wi de hand over to the next SLPP pɔsin. Lizzie, go ahead, sir. Rationally speaking, we have not seen people leaving the job and go fɔ mek declaration, se, o, wi nɔ si ɛnibɔdi within this government in any of the gatherings se, a gɛt fɔ bi flag bearer. Not yet. As of this morning. Lɛ wi jɔj pipul akɔdin to wetin dɛn de du ɔ se. Nobody has come public. I mean, if people get their own whatever ambition behind the door, as long as it does not affect the public performance and wetin wi nɔ, yu si, dis assumption, dis na di biggest prɔblɛm. Dis assumption and accusation, na in de bring conflict. Yu ɔndastand? A go bigin tek Hon Sengeh dat i de betray di cause if i bigin mek public statement about the intention we di tɛm nɔ rich yet. Sure. A go bi di fɔs fɔ kam ɛn bash am se, nɔ, man, yu de bit gɔn. Yu de bit gɔn. Nɔ, a go kam ɛn a tɛl am se, you know what? Yu nɔ reasonable because there's enough time fɔ lɛ yu du what you should do. But for now, nobody. The only people we saw, and these are people we nɔ de in position right now. Ali Kabba we want fɔ stand, i dɔn mek in intention very clear. I gɛt pipul we de sprɛd di mɛsej. Than that, I don't even know somebody else. Mi nɔ no. Kadiru Bah bin de du in yon, but I think now i dɔn go ɔnda di kapɛt. These were the people, and these are people who are not appointees. Until the appointees become very clear with their intention publicly, I mean, I don't believe in assumption, accusation. People are just malicious. People are envious of others' success. Let me tell you about something we yu nɔ ɔndastand bɔt Sylvia. We i dɔn sɔksid fɔ put APC in disarray, i dɔn put dɛm asunder. I tink se na di opportunity dat fɔ kam ɛn destroy di SLPP. And so yu tink there are people who de mek dɛnsɛf agent we go yuz fɔ split and destroy the party. That's the biggest mistake i de mek. Yu ɔndastand? We all aware that the intention, na snek intention yu gɛt wit ɛnibɔdi. And if yu tink se yu so powerful to bring down anybody in SLPP, you're making the biggest mistake. Di tɛm nɔ rich yet fɔ lɛ wi, yu no, dis na petty business. Yu no, Sylvia jɔs de bit gɔn. Natin apin. I jɔs fil jittery, uncomfortable. Yu no, na sɔmbɔdi we nɔ biliv insɛf. If i biliv insɛf, ɔl dɛn nɔnsɛns. I mean, Lizzie, if yu se sɔmbɔdi go atak, yu nɔ gɛt no proof of conversation between Sengeh wit ɛnibɔdi se go atak Sylvia. Ɔ go kɔl Sylvia. Go kɔl Sylvia. Yu nɔ gɛt proof se David Sengeh is in the platform, in the group, usay na in chair ova mitin se, naw a de pe una. If yu gɛt any proof of evidence of Sengeh in conversation with anybody, lɛ i kam wit am. Bɔt yu nɔ gɛt. Ɛn di wɔl usay wi de, people can be very over enthusiastic for people. You understand? There are people who are passionate. Ivin as in de tɔk, yu no, pipul dɛn de we jɔs lɔv am, we nɔ want natin fɔ mit am. People are very over and they are very overzealous about personalities. Min se na Sengeh de sɛn dɛm. That people, So i nɔ min, ɛn wan tin di gay dɔn du we impressive, i dɔn refuse fɔ bi, you know, distracted from the reality. That's the good thing we a lɛk am. I dɔn seal insɛf, i dɔn sho so much importance ɛn i dɔn sho so much maturity. I de trit Sylvia lɛk pikin. Yɛs. Nɔ de ivin mak Sylvia. Naw i de fak fak. Yu ɔndastand? Di gay fokɔs pan wetin i de du. That is the mentality His Excellency instill in all of them. I se, "Focus on the ball. Distraction will come. Pipul we et yu, we nɔ jɔs min gud, go." Yu no, a lisin one of the opposition platform, dɛn se, we wi mama dɔn tɔk, wi nɔ go ebul gɛt kɔf. That is, dɛn se we, you know, these are all assumption. Ɛnitin na we Fatima se, dɛn de tray fɔ, lɛk, turn around, lɛk, twist am. Yɛ, lɛk na Sengeh i de atak, na so dɛn want fɔ sɛt wi ɔp. So dɛn tink se we are so coward to a point that if Fatima se ɛnitin, wi go agens am, wi de lɔs wi rayt, wi de stɔp, wi nɔ de gɛt di fidin we wi de gɛt. I mean, these are funny people. Yu no, a lisin, dɛn se wi had, na dat na di diskɔshɔn. Unity nɔ gɛt maynd tɔk we, wan tin a mɔs se. Wet, wet, wet. Dɛn se, wet, Unity nɔ gɛt maynd tɔk we, bikɔs a nɔ de lisin. Dɛn se wetin? Dɛn se Unity nɔ gɛt maynd kɔf if, se, di First Lady go agens Sengeh, bɔt we Sylvia go agens Sengeh, wi de atak Sylvia. But wait, wait, wait. When has the First Lady gone directly behind Sengeh? We wi nɔ go kam se na ya. In fact, wi nɔ ɛva si dat. If wi si am, wi go kam mek wi analysis. We are analysts. Na social media wi de. And if yu nɔ want lɛ dɛn se ɛnitin ɔ analyze wetin yu de se, don't say it on social media. I mean, she has not said anything. I se, wetin First Lady post, i se in go kam tɛl Sierra Leoneans the meaning of radical inclusion. And radical inclusion gets different meaning. Yes. Okay, wait, listen. Radically, yu de inklud sɔmbɔdi, ɛn di minin of radical inclusion fɔ Sierra Leonean standard na education for all, leave no one behind. Okay. So if i gɛt in yon minin, i se i de kam tɛl wi, wi de wet fɔ da lɛkchɔ. As lɔng as i nɔ kam se, David Sengeh, dis yu radical inclusion we yu kam wit, na dis so, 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 na dis yu min. I mean, di uman go kam, ɛvribɔdi go kam, a go kam tide na ya se, I'm talking about the name of Elizabeth, the meaning of hate. HATE. A go gi an acronym. H mean house, H mean house, A mean apple, T mean Tom, E mean elephant. Na hate. So i dipɛn ɔn aw i de kam. If i kam se David Sengeh, dɛn wi go analyze am. So forget about them and just let them be. And before, Commissioner, you are coming in, let me make this disclaimer here again. I am making this disclaimer. I am the head of Unity Broadcasting. I take responsibility of anything that is posted on that page. The page is being run by three of us. Na wi tri na major admin na da pej. Major admin we de put sɔntin de ɔ we go pul sɔntin de. Di tri ɔf wi, na mi wan de US, di ɔda tu dɛn de Salon. Bɔt ɛnitin we go na da pej, a gɛt ɛn tek full responsibility of am bikɔs I own the right fɔ delete am, I own the right fɔ lɛf am on the page. So now let me make this clarification, Commissioner, that we Unity Broadcasting, we are not in support of anybody so far as of now. Ɛni political candidate nɔ mit wi se yet fɔ lɛ wi PR fɔ am. PR, if una no wetin na PR, it means money. We only came at Sylvia Bladden bikɔs i yuz di opportunity se i de kam adrɛs David Sengeh in mama. That is why I personally, I use my face and came after Sylvia Olaika Bladden. If not, wi nɔ go kam fɔ ɛnibɔdi. We are not radical inclusion. We are not for the people. We are not Unity at Once. We are not As We Go. Wi nɔ de fɔ ɛni kamp as of we a de spik. If sɔmbɔdi wan lɛ PR fɔ am, we i pe wi, wi go sho wi fes, bikɔs pɔlitiks dis tɛm rawnd, na udat pe yu, na yu de tɔk fɔ. Udat nɔ pe yu ɔ udat prɔmis yu, na yu de tɔk fɔ. Udat nɔ prɔmis yu, nɔ put yu wes biɛn am. Udat nɔ pe yu, nɔ put yu wes biɛn am, bikɔs at the end of the day, i go lɛf yu na dip wata, i de swim, i go. Go ahead, Commissioner. Mek a ad sɔntin. Lisin. The intention again of Sylvia fɔ kam split di pati, na in wi de stand agens. Sure. Di intɛnshɔn fɔ kam in ɛn bɔks ɔp, da in bɔks ɔp layf we i gɛt, da miks ɔp, da kongosa, da split ajɛnda we i gɛt. Na in wi de stand tɔl agens, na in wi de rizist. Bikɔs i nɔ ɔnɛst, i nɔ sinsia, bikɔs i fil so supiriɔ, i so pawaful. Wan tɛl am se in fɛda, na jɔs singul nidul kin brok ɔl. Wi kin plɔk in fɛda ɛn bring am to nɔtin. Rayt naw, na in de fak, na in wɔri. Lɛk as yu no, di gay de trit am lɛk likul gyal. Na so ɛvribɔdi. So naw lɛ wi mek dis vɛri klia. Radical inclusion, whoever did, is for the general, is the agenda of the president. Be Mr. Y, Mr. X, as long as somebody else, it is collective. Let's say somebody started it, but somebody came and upheld it and expand, it is the same thing. So wi nɔ ivin kia. Ɛn i mek no sɛns who started, who ended. The thing is, it's for Sierra Leoneans and it's benefiting Sierra Leoneans. Okay? And if somebody de gɛt interpretation, it is not a crime. Nobody has come and said, "No, Sengeh, yu de lay, nɔto yu kam wit it." And Sengeh has not said, "I brought it," or this. So this, most people just want to be very, very malicious, very, very evil. Dɛn jɔs want So di ɛsɛns fɔ wich wi de go at Sylvia Bladden, kɔmishɔna dɔn mek am vɛri siriɔs, vɛri klia. Ɔn mi yon pɔynt na bikɔs i se i bin de kam kɔs David Sengeh, i de kam adrɛs David Sengeh mama. Sɔmbɔdi we big fɔ yu se yu de kam adrɛs am, na ɔlrɛdi fitia yu dɔn fitia. Ɛn di ɔda rizin way wi go kam at Sylvia Bladden, wi go kam at Sylvia Bladden, na di tɛndɛnsi fɔ lɛ i split wi pati. Na di tɛndɛnsi fɔ lɛ i bring munafiki na wi pati. Na di tɛndɛnsi fɔ wich we i nɔ gɛt grants na in pati, in APC pati, wan de wi nɔ si am, i de biɛn dɛn. Bɔt na fɔ pas ɛn jeleba biɛn SLPP mɛmba dɛn. Rayt gud tin dɛn bɔt SLPP mɛmba dɛn. Se gud tin dɛn bɔt di wan dɛn we wan lɛ dɛn gɛt smɔl ams. Na dat i de fɔ. So di tɛndɛnsi, we wi si da tɛndɛnsi fɔ split wi pati, a biliv se na wi democratic rights as SLPPians, supporters of SLPP, fɔ mek wi se sɔntin. Ɛn Prɛsidɛnt Bio in apɔynti, na Prɛsidɛnt Bio in yay, na Prɛsidɛnt Bio i de riprizɛnt. Ɔntil sɔmbɔdi kam tɔk se, "A de stand fɔ prɛsidɛnt," dɛn na da tɛm de naw wi go no usay wi de tro wi wet. Bɔt ɔntil dɛn, wi stil rimen SLPP ɛn tɔk fɔ ɛvribɔdi we na SLPP mɛmba. Kɔmishɔna, lɛ wi tray fɔ rawnd ɔp naw. Wetin yu gɛt fɔ se? My word is, let people know this. Bifo ɛva di prɛsidɛnt de put pen to pepa fɔ apɔynt ɛnibɔdi, i go dɔn du thorough, thorough thinking, assessment. We know there's no perfection in humanity. There are times your faith in people can, you know, be betrayed. Correct. Pipul dɛn de we kin betray yu trɔst, yu no. But for the fact that the president appoint and these people are serving, any attack on those people is directly attack on the president. In ability, in reasoning, in performance. At the end of the day, ɔl wetin dɛn we de du, di jɔjmɛnt go bi ɔn di prɛsidɛnt. Whatever the ministers will do, dɛn sɔksid, di glori go to di prɛsidɛnt. Sure. Dɛn fel, di glori, di disgrace, di disgrace go to di prɛsidɛnt. So if ɛnibɔdi de atak ɛn dɛn diskɔrej dɛn frɔm, you know, performing and doing their job, then, you know, it is a concern because if these guys fail, i de afɛkt yu ɔl. Not only, i go afɛkt wi political party in chans fɔ ivin mentɛn gɔvnans. So ɛnitin we go bring krak, wi nɔ go ɛnkɔrej dat. So we have not chosen anybody, and I repeat myself. These are all accusation, assumption. People are just, you know, full of assumption within. Dɛn se, "O, dis pɔsin want fɔ du dis. O, bikɔs i go ya, sɔmbɔdi kɔmɔt fala yu, yu assume se, o, we na." No, nobody has make public pronouncement of intention of leadership. Oke, naw we wi kin projɛkt Timothy Kabba, dɛn nɔ akyuz wi se wi de wit Timothy Kabba o. Na di tɛrɔrizim wi bɔbɔ dɛn de projɛkt so na wi pej lɛft ɛn rayt. Dɛn nɔ akyuz wi se wi de wit dis pɔsin. Bɔt jɔs wan pɔsin, because of hatred lifestyle, we wi post ɛnitin bɔt am, dɛn se una de fɔ am. Wɛl, una nɔ wɔri. We are waiting for who will contact us for PR. We are politically charged. A go de insay Fritɔŋ, usay una go si wi de kampen. Wi nɔ gɛt fɔ de no say. Sins na una fil se wi de fɔs, wi nɔ de no say. Wi ripit, kɔmishɔna dɔn ripit am. Unity Broadcasting, we owe allegiance to nobody. Nɔbɔdi nɔ mit wi. PR nɔto sɔmtin o we una fil se izi. Fɔ lɛ yu mit wi, lɛ Samura Kamara in pipul dɛn onli mit mi se dɛn wan gi mi 10,000 fɔ tɔk fɔ am na dis blu ap. We Dogo klin tide, mi ɛn dɛn kam gbade, bigin de lɛk aw a go de kɔs dɛn. Dɛn wan sla du dat wit $10,000. Na una go fil se a go tro mi wet biɛn pɔsin fɔ wetin? Jɔs fri tɔk ɔ fon kɔl. Bisayd dis yɔŋ man we dɛn de atak so. Hey, una nɔ si am yet. Lizzie. Yɛs, sa. Dis pɔsin we naw de ɔnda atak, dis di pɔsin we want fɔ kriet a level playing field fɔ di SLPP. Na in de supersede, na in di prɛsidɛnt put in charge of the constitutional review. Ɛn ɛvribɔdi so far within the party gladi di we i de go abawt fɔ mek shɔ se the constitution of SLPP is truly wit fyu hoodlums, wit fyu hoodlums we de tɔk se di man want fɔ tek chaj ɛn i de dis, i de dat, ɛn bigin bring in vice president left and right, turn and left upside down. Bɔt wi bin dɔn put dat de to rɛst, anyway, Commissioner. But finally, wi want fɔ tɛl Sierra Leoneans, remain, no, biliv in unity. Wi, nɔbɔdi, nɔbɔdi, nɔbɔdi nɔ ol wi nɛk. Nɔbɔdi nɔ de kɔntrol. No, rop nɔ de na wi nɛk we sɔmbɔdi de kɔntrol. Se, na ya a wan lɛ una gres. Nɔ. Ɛn wi allegiance na di gɔvmɛnt in deliverables, di gɔvmɛnt in development plan, in agenda fɔ mek shɔ se Salon bɛtɛ. Ɛn so whatever we go mek Salon bɛtɛ, wi stand fɔ am. We are not in for individuals, bɔt ɛnibɔdi we want fɔ bring, no matter the level usay yu de, as long as wi no se yu akshɔn go afɛkt di pati chans 2028, wi de go afta yu. Ɛnibɔdi we want fɔ bring split, confusion ɛn commotion, wi de kɔl yu awt ɛn wi de aks yu fɔ amend yu ways, yu no, so dat wi ɔl go kɔntinyu. This is a team. Wi nɔ want ɛnibɔdi fɔ kam fɔ bring division. You know, we saw how Liverpool performed yesterday against Arsenal. And so, Ɔlrayt, so Commissioner, bifo yu de go to Liverpool ɛn Arsenal, sɔmbɔdi se in gladi lɛ wi kam wit Professor Kutubu in analysis dɛn, even though they're archaic, bɔt dɛn fit APC at this time round. Wetin na yu tek towards that? Yeah, wɛl, wi go diskɔs am wit, yu no, a tink wi de fɔ sav pipul, ɛn wi nɔ bias. Yu no, wan tin wi want, wi ɔlso go want balans, yɛs. Probably wetin a de se, yu nɔ wan yɛri, bɔt yu want fɔ yɛri, yu no, a contrary view on the same panel. Not that wɛn wi kam ya, nɔ, na fɔ kam le bɛlɛ o. Wi want fɔ satisfy tru minin Sierra Leoneans we biliv in democracy, we biliv in development. And so Kutubu, yes, yu no, ɛvri institution gɛt in yon rules. Wi gɛt wi rules, wi gɛt wi regulations, wi gɛt principles we wi put to ɛvribɔdi we de na wi platfɔm we fɔ fala. Ɛn wi tink se if yu breach that, it's a concern. But again, we have the board we, you know, whatever it is, wi go tek am to dɛm. Whatever they say, wi go kam bak to di pipul. Bɔt wi biliv se wi uphold the complete discipline. The reason why we continue to survive and strive na because of the principle wi de uphold ya. You know, we are very principled, we are very disciplined. Whatever the code says, na wi de fala. Wi nɔ fit bay Samura we de abuse in yon constitution. Ɔlrayt, Sierra Leoneans, wi tɛl una plɛnti, plɛnti tɛnki. As for Professor Kutubu, mi ɛn in tu, wi gɛt a very personal and good relationship. If una notis, ivin do wi kin baj at each other, we i du sɔntin we a nɔ lɛk, a de baj at am tide, a baj at am tumara, bɔt dɛn di nɛks minit wi de mek am ɔp bak. So a nɔ no usay mi ɛn in tu de si, ɔ usay prɔbabli wi le wi ed togɛda. But we are in very good personal relationship. Una kin si i de du phone calls na mi programs. Bɔt wetin a wan tɛl una, the idea of bringing Professor Kutubu on the screen na sɔntin we wi go diskɔs bikɔs wi nɔ want gimmicks in this game. Yeah. Wan minit yu de in sɔpɔt, di ɔda minit yu de agens. Di Unity Broadcasting we wi opin na fɔ sɔpɔt di pati and all the activities of the party. So if yu de kam ɛn se sɔntin contrary to the party, mi personally go go afta yu, we a definitely no se i nɔ de in conformity of wi pati ɛn i go breach the love and support of wi party supporters. So I go go after you, and I have gone after Professor Kutubu twice now, which I even tell am say if he do am over and over, I will come after him over and over. But that doesn't mean our friendship remains untied. Our friendship is really tied together. Anytime I call am now, I can call am, i ready fɔ ansa mi. I kin kɔl mi, I ready fɔ ansa am. Bɔt fɔ bring am na di platform for now on the face, it's something we'll think about it. But we remain friends and we remain colleagues on the media. Wetin na yu last word, Commissioner? Thank you guys, and there's no love lost between us and Professor. We believe in him, we believe in his opinion. Just like I say, ethics or principles or rules should be upheld. When you say something, you know, find wetin de mek yu mɔtalman, na wetin fɔ de kɔmɔt. Maintain wetin yu stand for, wetin yu se, and Correct. uphold wetin yu de se, you know. We don't want for be seen as those unstable platform. Tide yu de so, tumara yu de so, you know. We want for be very straightforward and we want for be persistent in we pursuit. You know, wetin dɛn no wi fɔ, wi stand with that. You know, if yu no wi fɔ bi dis, nɔ kam bak, yu bigin fɔ second guess wi. No se dis wetin a no dɛn fɔ, and this is what they believe in. And that's what we are. Until we come back, love to you guys. Hope to see you again. All right. Dat na Commissioner Vandi, we jɔs tɛl wi tɛnki, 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 bikɔs i dɔn de part of the show. Ɛn a tɛl una plɛnti tɛnki. Unity Broadcasting, wi de live on Facebook. A nɔ ebul go live on YouTube bikɔs na wan gadget a de yuz. Sierra Leoneans, una kɔntinyu fɔ ste wit wi. Wi de ya fɔ gi una cogent information. Ɛn lɛ wi disregard the fact that Sylvia Olayinka Bladin de tray fɔ, you know, sɛt wi ablaze ɔ sɛt wi aside. Lɛ wi remain focused. His Excellency Julius Maada Bio, na in na di President of the Republic of Sierra Leone. Yu atak in minister, yu atak in appointee, na indirectly yu dɔn atak. Jɔs lɛk mi gɛt pikin, a sɛn am, dɛn yu go bit am. Way yu bit am? Na bikɔs probably yu disrespect mi. Otherwise, yu fɔ kam tɛl mi se na dis yu pikin du. Na sɔm of di tin dɛn dat wi bin de ɛkspɛkt Sylvia Bladin. If yu de mingle wit President Bio, yu de go na in os, yu de go sidɔm de, yu de it de. If in appointee du sɔntin we yu nɔ lɛk, yu gɛt di whole right and responsibility fɔ kɔl H.E. Julius Maada Bio, se na dis yu pikin du we a nɔ lɛk. H.E. Julius Maada Bio kin ebul tɔk to in pikin. If na sɔntin we i du we i talkable, i go tɔk to am. Bɔt if nɔto sɔntin we yu fil se yu want fɔ sɛtul, yu jɔs want fɔ create commotion na di sistɛm, wɛl, wi go also kam at yu. Ɛn fɔ wi pati, dis na wi layf. Dis na sɔntin we wi de insay, na de wi bɔn. Nɔbɔdi nɔ go tek dis kayn wi sɔpɔt frɔm wi. Wi remain SLPP, ɛn a de tɔk am egen na ya. SLPP remains our party, but at the same time, we are not here in support of any individual. Dɛn nɔ blo di wisul yet. Ɔntil dɛn blo di wisul, na una go no udat wi de sɔpɔt. Una we de ivin fil se na David Sengeh wi de sɔpɔt, na radical inclusion wi de sɔpɔt. Una go sɔprayz at the end of the day we Unity go de Freetown, di support base we wi go sho una, dɛn una go ɔndastand se, o, dɛn wan ya, na gɛs wi jɔs bin de gɛs dɛn tɔt. PR fɔ bi PR fɔ sɔmbɔdi, nɔto sɔntin we izi. So fɔ lɛ wi tro wi sɔpɔt biɛn sɔmbɔdi, wi fɔ dɔn shɔ wetin yu gi wi. Da ful we Unity Broadcasting du, go du ilɛkshɔns fri fɔ ɛvribɔdi fɔ si, that is not no more the Unity Broadcasting. Whatever a de du naw, a nid fɔ no way a de du am ɛn usay i de lid wi to the next destination. So till we meet again, I love you, but the love of Sierra Leone surpasses. As for Samura Matthew Wilson Kamara, wi dɔn gi yu from now to the end of this month. Today is the 28th. Wi dɔn gi yu te Wednesday. If yu nɔ kam ɔp wit ɛnitin, wi go bigin ɛkspoz yu pati nem. Wi go bigin ɛkspoz ɔl usay una de gɛt una mitin dɛn. A de insay dɛn caucus mitin, bɔt dɛn nɔ no se na mi de de bikɔs a yuz Sierra Leone nɔmba, dat min Salone nɔmba we a bin de yuz. Na a yuz we a de insay dɛn caucus mitin. Wi go tɛl dɛn wan ya se wi sabi gɛt di social media game to dɛn, ɛn wi de tek am to the next level. So till we meet again.